Ngũmbaũ Sitũ. Mũsyaĩĩsya na ũthokya ĩngĩ, tũendee kũtamba na ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ, vala twĩ na ngũmbaũ ya wathi wa kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai, The Kasangas. Na ĩndĩ Fathĩ, matukũ aa mĩtindo mpya ti mbingĩ, ndwĩw'a kwĩna gengetone, ũkew'a kwĩna kĩ, kũilĩanĩlw'a na myaka yĩvu ĩtina. Andũ maitũ ma mũika kana andũ ala maendee kũandĩka wathi mũthenya wa ũmũnthĩ nũkwona mayĩka ũndũ waĩlĩte ngalĩkonĩ ya kũandĩka kwa wathi. Na mũandĩki wa wathi ũla mũseo aĩle kwĩka ata nĩ kenda ũkethĩa wathi wake wĩna ĩla ĩkwĩtwa content? Wathi wake ti kwĩsa kwĩw'a Ngai kana Yesũ naku ĩtina. Wathi nĩwetha wĩ wathi ũũvikĩa mwĩthukĩĩsya kana ũla ũkũsyaĩĩsya, etha nĩ video, na ũkavikĩa na kũmũtethya na ũkavĩndũa thayũ wake. Nĩkwatya tũneenea ũandĩki wa mbathi sya ũmũtaĩa Ngai. Yeah. Ĩĩ, kwoou etha wĩtunga wenda kwĩthĩwa na wathi mũseo wa ũmũtaĩa Ngai, ũtambĩte ũtunga kũlingana nakwa nyie ũndũ nĩkwĩaa nĩkaa, no nginya ũvoye. No nginya ũtavye Ngai nũkwenda ũtunga wathi akũne theme. Wenda ũtunga wathi ũkwasya ata? Ĩĩ, nyie nĩkaa au na ngĩvoya for almost one month. Na Ngai anenge tune. Yeah. Na wakwata tune, tune ndyendanasya na tempo. Yeah. Yu saa isu nĩwĩsilasya tempo ya mũthemba ũyũ yaĩle kwĩkĩwa ndeto siũneenea kyaũ. Ĩĩ, nũndũ ve ĩvinda, ve mbathi, ve beat ũtekĩa ndeto fulani. Yeah. Yu kũndũ mũndũ nũsũanĩaa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Lakini kĩla kĩngĩthwa important nĩ message ĩva ũkwenda pass across. Ĩĩ, yu aini angĩ ala ngwona tondũ no nũkaa o studio nĩvĩtĩte, ngĩkyo metho. Yu mũndũ ekaa ũkũnwa beat na yambĩa, ayambĩa kwasya, ya, ũkwona waendee. Akĩkĩa o tũteto, lakini ũkwĩtha i ndeto isu syĩna ũla weight. Yeah. Yu kũndũ ũu wendaa ũkasoma Biblia nĩ kana ũkakwata Biblia yo yasya ata katika content isu ũkwenda create. Na iwe create. Yeah. Nye, oyu nĩ na wathi wakwa wĩtawa Mjaribu Yesu. Wathi ũsu ũka Google, no nũndũ imwana siwinĩte. Yeah. Kĩla vandũ. Syana sya matukũ aa, nasyo natwona umiswe. Ĩyo. Ĩyo. Na that is my latest song. Na nũĩsĩ na release yendi 1993. Wow. No waumie ũsu nĩwe my latest. Na ĩno tũkũne a cappella na mam. Yu aini mona nĩ ta wathi mpya. Lakini it has been on market flowing throughout. Nũndũ wa kwĩthĩa I dedicated that song before God. Yeah. Na ĩvinda ĩsu tweka twariasia for a long time. Na netha nĩngwenda kũtunga, kũrekodi mbathi. My wife nĩwĩsĩ inyie ninyie kwakwa nĩtungaa. Etha nenda ũrekodi mbathi 20, natungaa ta mbathi 40. Na ngĩta andũ moke kũvet mbathi isu syakwa. Ngina my vet. Ma vet ingĩ, ngĩseũvya ngurubu ingĩ vandũ vangĩ. Nayo njoka ĩ vet ĩngĩ. Ĩĩ, no nendaa kwĩthwa nĩ sure. Yu kwoou, o naku nĩwaĩle kũmantha nzĩa sya ũvet. Kũvet nĩ ta mũndũ aĩ kũassess, aĩ kũtavya, aĩ kula. Ĩĩ, kũtavya nĩ wathi waĩlĩte kana ti wathi waĩlĩte. Na mũno mũno ningĩ kwina ila waina vandũ wathi ũsu waku, andũ nĩmaũtavasya wathi ũsu waku ti mũseo. Ĩĩ, yu waĩle kwĩthwa wĩna nzĩa ya ũtavya. Ĩndĩ ethĩa andũ ĩyo, we wĩka ũthi ũkũlika studio, tondũ ngwona aũme mailika, eĩtu mailika. Ona angĩ makwasya maikwenda kwĩta kwasya Yesũ. Yeah. Ĩĩ, tyo angĩ masya, ndĩsĩ fundi wa kyaũ, kĩsa kũthea mũndũ ndakwenda kana God, ĩĩ, ndakwenda ĩweta nesa, kana akyasya Mola, kana akyasya, ai, measya mbathi syĩthwa syĩ kalĩ, syĩ kalĩ, andũ nĩmeolea kũsyĩthukĩĩsya. Twĩ kĩndũ kĩtesaa mbathi kũu kĩtawa Skiza. Ũkathi katika data yo, mbathi ila itesaa, nĩ mbathi ii twinaa, o ii, ana ma kawaida, o aa metawa ma River Road. Yeah. Isu sya andũ asu ingĩ syinaa. Lakini syo syĩthĩawa dominated katika airwaves sitũ. Nũndũ wa kwĩthĩa andũ ala me kũu, namo no young people, na menda ũkũna mbathi sya mũthemba ũsu. Ĩndĩ mbathi sya mũthemba ũsu syĩlasĩaa long. Yu ũthũku nũsu, etha ndũ take time ũcreate content yaku nesa. Wathi ũsu ũvĩtwa ũndũ woka. Yeah. Ĩĩ, na kyu tikyo tĩtaa aini twĩmatavya. Kweta athũkũmaa Daystar University yavundĩasya andũ kũtunga. Also, na watunga wathi ũkwĩthĩa wathi ũsu no ũinwe katika anthem. Ĩĩ. Na ĩndĩ masya wathi nĩ chorus kana kĩsyokeo. Kĩsyokeo no nginya kĩthe kĩna kĩ complicated kana kĩendetwe su, kana no nginya kĩthe kĩ simple nĩ kenda wathi ũte? Kĩsyokie nĩkyo kĩthĩawa kĩele kwĩthĩwa kĩ the simplest. Yeah, nĩkyo kwĩthĩwa kĩ rahisi zaidi. Nũndũ nĩkyo, nĩ takyo wonaa, etha wĩtwaĩte ngalĩ kĩĩmanĩ, yu wambĩĩa ũlika kĩtheeonĩ. Ĩ kĩtheeonĩ, chorus yale, yaĩle kwonethya no athi kĩtheeonĩ. Yu ilu isu, na nĩyo andũ majoinĩaa makina nũndũ nĩ laisi. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa ĩlembeta itũ ya Ũkamba, nũkwĩthĩa aini nĩ aingĩ. Ũi compare na myaka ĩsu mwambĩĩte, na aingĩ mamo kana nusu yamo, kana three quarter yamo, wĩthĩa mekũna ĩla ĩkwĩtwa benga music. Ve ũthũku mwini kũkũna mĩtindo ya mbathi sya kĩnze, ĩla ya Kativũi, ya Ken, asu angĩ, lakini ũsethĩa mũndũ ũsu ndeto no wĩkĩĩte ndeto sya Ngai. Mũtindo kana melody ĩla ĩũkũnwa wathi nĩ ĩna impact kwa mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya wa wathi ũsu? Nyie kĩ kwakwa ndiona o mavĩtyo, ethĩwa nĩndonya kũsũngĩa ũu, lakini ngĩ qualify ũndũ ngwenda kwasya. Ayu, andũ aa makwĩka ũu, mekaa ũu nũkwĩthĩa nĩmoonie mwini fulani aina ka style ku ka mbenga, na ainĩte gospel, na kata mũno, na katw'ĩka very popular. Yu thĩna wao methaa maimanza, ĩthĩa twasye nĩ business. Nĩ soko. Ĩ, methaa mamanzĩte soko. Na ĩla ũendee na ũmanza soko mũthemba ũsu, then Yesu ndevo. Yeah. Yesu ndethaa evo. Nũndũ to begin with, andũ asu mekũkũnĩa, o namo maithaa makĩamini Yesu ũsu makũkũnĩa. Yeah. Mekaa ũkũkũna tu nũndũ nĩ wathi. Yu kwoou nyie mwene nditonya, in fact, tene, eka mbathi sya Kamba, mwini ũla watangĩĩwa umĩte katika secular, ooka vaa ambĩĩa kwina mbathi style isu syake syatesa. Ĩĩ. Vai mũndũ waithooa. Na mevo aini aingĩ nĩmaleilwe vyũ. Kwoou nĩ ta ve move ĩla ya mbathi sya Ngai yaĩle kwĩthĩwa ĩvo. Tũyasya kana ve tune ya Ngai. Yeah. Ndĩvo, wathi nĩ wathi, twasya wathi nĩ wathi. Ĩ, lakini ve tune ĩla wĩw'aa ũkua tune ĩsu nĩ ya Ngai. Na nyie nona aini maĩle ũstick wathinĩ. Andũ methukĩĩsye makwona wathi ũũ wĩ mũtaĩa Ngai. Yeah. Nĩ kana ndũkalulutĩkye andũ. Tũitw'ĩka etha ve nyama ũya, na ningĩ nĩ kũkwaza mũndũ ekana na nyama ĩsu. Yeah. Ikwĩ andũ aingĩ makwazawa kabisa nĩ kwona mwini wa Ngai, mũndũ mũtangĩĩe, aina wathi ũvw'aa ta ũte wa w'o, lakini esukumĩte ku nĩ kana wĩse kwĩthĩa wathi wake nĩ appreciateka. No ĩsu tiyo intention ya kwina. Intention ya kwina wathi wakwa nasya, "Nitumie mimi kama chombo." Naĩkye wĩkaa kwĩ dedicate kũla kwĩ Ngai, na wĩthũkũma Ngai. Ĩndĩ mawathimo asu angĩ mekaa kwĩthĩa makwatĩe vaya ĩtina. Na nyie nĩ na kĩveti kyakwa tĩitalaa mawathimo. Nũndũ twĩthĩaa tũvĩtũkĩthye, twĩthĩaa tĩkina twasye wathi ũũ ũindetee kyaũ? Ũindetee kyaũ? Twĩthĩaa tĩkyasya wathi ũũ wĩkiita andũ maana ata vala ũthi. Ĩĩ. Wow. Nthĩnĩ wa mwini na kũkwata matunda make, kana kũkwata kĩla ũkũkwata, aingĩ nĩmekwasya kana aini aingĩ nũkwĩthĩa mwini nĩwaumisye wathi, lakini ndeũkwata matunda ala mũĩmi ĩla wavikĩĩa na ũvanda, kana wathi mũũndanĩ wake aĩma, ethaa aĩ expect, ona etha nũkũvikĩa andũ, ethaa aĩ expect akwate o kaindo. Aini matonya kwĩka ata ũkethĩa nĩmakĩa o silingi mũvukonĩ, kwĩthĩwa wĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ila syũkĩlasya aini, kwĩthĩwa wĩ mwini wa tene, kwĩthĩwa wĩ nthĩnĩ wa syama ila itonya ũtethya aini maitũ Ũkambanĩ witũ? Eka nasye kĩndũ kĩmwe, mũmaitha wa mwini nĩ kĩndũ tũtwĩe twĩtaa piracy. Piracy ĩsu kwanza nĩyo yatũthĩnasya ĩvinda yitũ. Ĩĩ. Yu ithyĩ twanasya twekaa itũ twengete kĩtheka. Inyw'ĩ, onaku nĩwinaa, Vero nĩnĩsĩ nĩwinaa. Mwĩthĩaa mũkĩte yu mũvĩtĩte ndu. Nzĩa yaseũviw'e. Nzĩa nĩyaseũviw'e. Yu twathĩnasya nĩ kĩndũ kyetawa piracy, mpaka serikali yeso ngumya vaa yandwaa kũndũ kwĩtawa South Africa. Ngasome law ya copyright. Yeah. Na ngĩsomea kĩndũ kĩtawa collective management organization. Yu piracy na collective management organization, piracy nĩ mũndũ kwosa wathi waku. Ũsovetye ũndũ ũsovetye achambĩ ota kũyote. Yeah. Lakini yu ĩno ĩngĩ management, CMOs. Nendaa kũsoma kũu ngĩthũkũma na ila syĩkalaa ku tondũ ku nĩkw'o kwaendee. Yeah. Nĩ kana nooka kũũ tũseũvye syama itonya ũtethya aini. Na nĩnooka kũũ tiw'o twaseũvisye kyama kyetawa Kenya, twambie ũseũvya kĩndũ kyetawa Kenya Copyright Board. Na nalika, I was the pioneer ya kyama kyu kyetawa Kenya Copyright Board, nĩ kya serikali. Yeah. Na ĩnĩ vau katika board, nĩmo mambĩie Kasanga, yu thi wambĩĩsye syama kũya sya aini nĩ kana naitũ vaa tĩtiwe tĩmongamĩa. Yeah. Twaĩ kyama kĩmwe kyetawa Music Copyright Society of Kenya, lakini kĩyaĩthaa kĩ regulated na government. Yu body ĩsu twaseũvisye nĩyo yũngamĩe syama isu. Yu na ĩndĩ ũseũvya kĩmwe kyetawa Kenya Association of Music Producers, KAMP. KAMP. Na mwĩĩtu ũngĩ taĩ nake vau boardinĩ ĩsu ya KECOBO, nake aseũvya kĩngĩ kyetawa PRISK. Yu wĩsa kwĩthĩa KAMP ĩũngamĩa rights ya recording, sound recording, i producers. PRISK ĩũngamĩa andũ metawa performers, ala mayaĩ catered for. Ĩvinda ya MCSK, na MCSK yethĩa nayo ĩkwatĩĩa authors, composers, na andũ metawa publishers. Isu syeekĩwa vamwe syatw'ĩka CMOs, Collective Management Organization. Na isu syĩthĩawa regulated nĩ government, KECOBO. Yu kũndũ au, yu tũtavasya aini mayaandĩkĩthye katika syama ino syonthe. Yeah. Nũndũ nĩsyo sitonya kũbargain ĩla twĩtaa collectively. Mbesa syoo, etha ve kũndũ kwatũmĩwa mbathi syoo, nĩmo matonya yu. Nĩmo mena ithini ya kũlicense nĩ kana maĩvwe mbesa isu na makĩĩva aini. Yu kwoou wona wayandĩkĩthya Music Copyright Society of Kenya, ĩla nĩtwĩe nĩ chairman, na bado nĩ director vau. Wĩthĩa wa register wĩĩvwe mbathi syaku katika kĩndũ twĩtaa authorship, composition, na publishers maandĩkĩthasya vu. Kwina, etha nũkwina, etha wĩkĩte kwina na ndũtungĩte, kana no ũtungĩte, wendaa yandĩkĩthya vandũ etawa PRISK, Performers Rights Association of Kenya, as a performer. Yasu no twa collect mbesa nĩtwaanaa tĩkyasya, we performer, ti ũkeve ma performers naku. Na ĩndĩ producers wĩandĩkĩthye KAMP. Na producers maandĩkĩthya KAMP, twaana mbesa, nũkwĩvwa mbesa. Isu nĩ nzĩa ĩmwe twaseũvisye ĩtethasya aini. Na twasyoka Safaricom yoka na kĩndũ ketawa Skiza platform. Yu aini nĩmesĩ Skiza platform. Wayandĩkĩthya vu, namo nĩmeũkũne mbesa. Kwanĩsya ũndũ music yaku yeka atĩ yatũmĩka katika masimũ. Na twendee vai syĩndũ ingĩ syana ingĩ naumie. Yeah. Vai YouTube. Yeah. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ, na ve streaming, na ve syama international, ila wĩthĩaa ũtonya ũyandĩkĩthya ũkeka atĩ ũkata music yaku in the whole world. Na nũndũ music ya CD nĩnaĩkĩota, Yeah. Ĩkũu nĩtonya kũ encourage aini mamanthe ũndũ matonya ũyandĩkĩthya, nũndũ isu nĩsyo nzĩa ila ũtonya ũta music. Otherwise, yu vai ũndũ ũtawathi. Vai ũndũ ũngĩ. Kwĩthĩa kwĩna vinya, ona weekĩa katika flask. Flask, vai ũndũ ũtonya ũmĩ protect. Ĩtawa ta ila flash. Flash. Vai ũndũ ũtonya ũmĩ protect ĩkethĩa nĩ authentic. Kũitonyeka, ona mũndũ ũngĩ ethie kĩ, Yeah. ũtete nake ethie atete kĩla vandũ. Na ndwamba ũmĩa ĩti original. Yu kwondũ ũu, ndonya makũlya mayandĩkĩthye syamanĩ isu, na maithi Skiza platform, na maithi kũ kũngĩ ĩndĩ, kwĩna kambuni mbingĩ sya digital. Nũndũ wathi matukũ aa wĩta digital. Digital. Na ĩndĩ ndũtũnenga kapela ĩmwe wĩna mam, na ĩndĩ twĩtha timi na kĩlungu. Oh. Asante. Mbona wasema kifo ni bora dada, eti rafiki amekutenga. Kuna madeni mengi yamekusonga. Shida na dhiki vimekuandama. Mawazo yako ni kujiua. We, hebu subiri, nikushauri. Jaribu Yesu. Mwambie Yesu ana uwezo. Oh, Yesu ni dawa pekee. Jaribu yeye, Yesu. Mwambie Yesu ana uwezo. Oh, Yesu ni dawa pekee. Nishike mkono, oh Baba yangu, nishike mkono, oh Baba yangu, nijaze na Roho, Roho Mtakatifu, Ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako. Ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako. Nitumie mimi chombo. Nitumie mimi chombo. Nitumie mimi chombo. Nitumie mimi chombo. Nitumie mimi. Nitumie mimi chombo, chombo cha sauti. Nitumie mimi chombo. Nitumie mimi. Nitumie mimi chombo, chombo cha sauti. Nitumie mimi chombo. Mimi chombo chako. Nitumie mimi chombo. Ni chombo chako. Nitumie mimi chombo. Mimi chombo chako. Nitumie mimi chombo. Ni chombo chako. Nitumie mimi chombo. Ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako. Ukanitumie kwa kazi yako, maana mimi chombo chako. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavikĩĩa kũmina kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ, vala twĩthĩiwe na ũkewa wa Ngũmbaũ Sitũ ĩvinda ya syumwa ilĩ, Ngũmbaũ sya The Kasangas. Ndiĩkwatya kana nĩwavikĩĩa na ũsoma kĩndũ, nĩwavikĩĩa kũmanya kana kyalo kĩthĩawa na ĩvinda, na vala ũkwenda Ngai avikĩe na kũvikya, nũkũvikya ĩvinda yake yavikĩĩa na kũvika. Kwa oyu, tiwa nesa. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ.